an Spailpín Fánach. Og go dó ríis ní raid go caiisiil ag díal ná rect mat láinte, nar vargan na sir im hí cos falla, im scuinse Léitheoir sráide. Boddarín na tíre ag tíocht gapel a dhearfríon Willem heirálathe, ó téanam chun siúl tá an cúrsa fada, seoir siúl an Spailpín Fánach. Im Spailpín Fánach fágad mise, is seasa ver mat láinte, ag siúl an drúcht go mbeadh maidin, sa bailú galar ráthe, ach níag for corán im lámh chun buinte, sús na fech beag ráine, ach colours na bhronca cos ciún ma lepan, agus píc a gom chun sáthe. Ma chúd céad sláán chun dúhí mar, is chun an iláin grábhar, is chun bóchalín de chúlach, os díomh nar viste an aimsir chasta an gárdán. Ach inis seo taimse mar rial bhocht dalmh, I meas na nuhí fáin seo, sé ma chú á chrí mar fuór mé an gharm, ver riamh im Spailpín Fánach.